Alright, uri kutureba ari NKORE MEDIA TV nakwakira uri wamani kunda mununga. Nebanyeta Beazini ZDJ Serebo wambara kandi ejo ni NKORE MEDIA we bari kusubscribinga we bari kumanota kunda kandi ntuba turokuja kukusyo bikugendo mwisho mwihanga mu industry tuvedese tubashomese ninga tubamanyise amahuru ninga shamakura gakubagabaho omuyanga gitu ya Uganda nanesi yo no kutwariza hamwe tukuruga hano mu rembo rwambara no turi kandi nebageta NKORE MEDIA yongera kusubscribinga tubasimira kimwe abantu abakurenge mitware 3 abegesera family yitu ningashi mukatwegita kovu mukatwereza subscription kimayisa ngo mutukunda kamongere kweta abandi tubantu bagera ngo mukama baherezo mugisha erizoba of course turi tine Omweshongozi wa mani arijireho ne mumanyabingi kandi atwire natere ngoma no mwete Scorpion yaman Scorpion yes embera berane no diplava twakwatira ari NKORE MEDIA TV kana nishabora musaba aziba uzo yo respect mwena abareba NKORE MEDIA TV na mwena abantu abarukubasa kubana mutagira especially no subscribing amukarayikinga kumareba kona niyabamani obo twindi mugezi witaha arukutiyamba murikiriya wow za arukutore hari NKORE MEDIA bino Scorpion King Akeshongoro ni byinji yabahiri mubasa kubarabira mukacika Akeshongoro arwa basya kubito media burirane twatira basya Akeshongoro yecariye yaman batuma bishongoro twine bingi ishongoro ni bingi kandi Scorpion koka ubuperuka NKORE MEDIA kabanye n'Akeshongoro Kasya kandi bacheta ni tora hii actually ni tora hii za kulisonga kigezo cha kwata Akeshongoro akishishire cyakaho kikabane kigira ndagaruce kuna butariho kwenda wigaro winabo mbiri aho taramagara tigariyo ahari nyori ya mizika magara se bitora itakwinediya tora Even Kevio, Scorpion King, Akeshongoro John Kwemiri. Thank you. Scorpion, you last visited us last year. Umwaka uheruka kandi guheruka sigere Akeshongoro Kasya. I understand. Ubiri ubugono twino ukora kumwaka abareba NKORE MEDIA kanyo Omweshongozi riri ndio ndonda ekintu cyamane kinahereze akakizibanje ateze shaha nicyo nacyo actually ne embere ikire ati niyo ndo kuza kwigura right now cyugura abantu banje yamane so okuzoko yona otwire oyine tori muno yombeka kujanti oretera abahagizi bawo exactly wow so abakuturana NKORE MEDIA twine Scorpion King kandi Omweshongozi witu Omweshongoro kurundi Omweshongozi witu wambara story ndizo nasa kutuforo wotaradirebere obgata yayira story bikumukwata byo na details tukabiganira wari NKORE MEDIA binja babe barho mukabireba na niwo wabotabirebere no basa kuza researching there's an interview with the Scorpion King Jona biri so erizoba Scorpion yaturetera Akeshongoro Kasya munonga nyona kahurire muri Karungi bakita VIOLA so wije kwanjura yanjure kintu cyo waturetera erizo Akeshongoro akone Karungi munonga bakita VIOLA numure nikira Akeshongoro munonga rafu kati ngengize agamba munizina nini terukundo wadi hamwe yaman Akeshongoro nakagera kati Violet, my one and only, my twinkle star, my one and my two. Nyabura utashwaza, nyabura tandisa, kashabane ma, abapia makushereche. Violet, na. Like that flow. I see the vibe. Yeah, man. Like Ninka. Style nenka mwenizia actually kuzuba Western itekateka muri nyi mutu kubanza style ejinisa akubona uritaba common they were not from style ejinisa mnonga Akeshongoro Kasya Akeshongoro cy'inchikorere Kampala aho studio ne Manaka Lelix Studios iyo mushisha mukuru wa mano barukweta nyanji producer yo ubone legend producer witwa yabigirwa bambanya so what to tell the and my cost production is okay Omweshongozi when to manya is okay
so jiba ekinte choro munore time choro. What should your fans ninga shabagize bawo respecting it Omweshongozi Akeshongoro ipamya abagizi banje mwena bakutureba Ankole TV na handona Akeshongoro kintu no mugeno mumanyambu indesire emere eyimurari yo mukibita nakushaba ibo muhagizi wanje Akeshongoro ki muza kutonda okurikirize it's good kitenda ho badamu wawo mwine ninga shadongo kwa searchinga basa kutera dama we wow iwete okuture bari Ankole Media turi yazine ZDG Serebo wambara kandi turi mu rembo rwambara twakakorera runo tavan ahantu turi tukirindire mutwe powire na namukuru Scorpion King and abantu jangu iwahori hona ija otwegite horange nito in business uza turange hamo ine Akeshongoro birete tubisyo mu bantu kandi odyoko no yenda Scorpion King nabwe tukiri goro batatonje chance yo kumutiwe cyoto mufereze Scorpion King nabandi bona bakukunda bakufollowinga komukuru Oscar wa Abanere kutonko nabandi binja bakunda wakayitu nitubandi tubasimira kimwe tutakayonjere na Akeshongoro ka VIOLA Scorpion ujyo Omweshongozi aza industry yitu ya Western Uganda inokutura umuntu tugeza aho kudanti tuditereze ito tugira twaza turugare be turo tuzo mundi ka generation ri abasista chazi okuyargira kije yani kaza weti so nitunda nitotere step but Akeshongoro munetambura tujyaha industry yitu ya Western Uganda kandi twine mu Akeshongoro munitambura ko kutwijere Ankole Media ko yatandicere na nabandi bakija bakatwegita kuzimere nitweta twashamo ngutombeke industry yitu hamwe kandi nituzakwatanisa na Akeshongoro twatanisa na ba producer ba promoter nabandi ko kutukora na ba Mukiga TV DJ Nelson Western Media kasaramo nabandi konka Akeshongoro ya Roy G na MC Bob chap na jangu Roy Jakadwo performinga show yeruho Orwamukago Roy G ya hanika show na utampara Orwamukaga ni guru tinku manyengo Akeshongoro wajuhurira anyway bantima abahagizi banje abale okunda bakoya Ankole TV nyona nyiturinda up and down kurwana n'Akeshongoro Kasya kurwana n'Akeshongoro Kasya ezeshongeza zihurireho kake kambe ntakazikoreye ngo gacha kuririreho Roy Jakashoje Roy Jakashoje kuba kaya kozire kuno kugamura ko cyakumunsi Omweshongoro ashoyeye nangwa arumuna kanda karishiza tipo yamara woninduwe ne of course nabo kiro mulindu buramuni kurengambo ukamuro ikina tiporo ile kibakuze MC Bob chapu chicho ni chibi mnogo ukiyo norangu industry yitu rumuni ikora ninga tukabire tujinoruje warebe nshonga nkezo nizitiba industry neja kukura ko kapana uteka kuzire hakima bashisha nkabo so atiwe obuhabuzo bwo kuhereza Akeshongoro batari bawo nabandi abadyo mu industry tinkwenda tuze munonga individuals ninga attacking individuals nenda kuba erizoba Roy G na chap ninga tipo nintakare nabandi so iwo buhabuzo bwa Scorpion ubwo kutuhereza twabadyo mu industry ni buhabuzi nujya tukore kangu twagira twabe storeka twazahari chamana munonga no kumanyana twegita Akeshongoro babureje bizoba nana abantu bana bari mu infrastructure shibire kumanyana twegita bakore kintechi abakuba kogira mbaba hinkwatagana n'ujyaga ya MC Bob chap na Roy G patine songa yone ya kunegeroho Roy Jakarna jaku kwemereza shoye kuya chap kiri kurebuke kabanza then Roy G akirigasho ya chap bona kuzoyewe ngataho kwatanisa so shimo kwegita kamanyana yamani anyway tine Scorpion kandi ensonga na mnongo ensonga ya mureta no kubanzura Akeshongoro ke yakasaka VIOLA
VIOLA. Yeah, Akeshongoro VIOLA. So Akeshongoro Kasya ko kariyo ni karungi mnongo ntondera kubaja ngo gendo kasachinge kandi oza YouTube channel ya Scorpion o subscribing oza media platform zona okaronde wetora kuri typing am Violet by Scorpion. So nikani kijira kama VIOLA go Scorpion king Aivo jecho chenyine kandi yongere kashaba ma radio stations za ma library ukabashabe oba yakajizo batakajizo rikamushabe naza karonde. So mwe n'abahagizi ba Ankole Media abakutureba yenda kubamanyisa ko mugambi yabagambira obu no basakuza radio vision Western Digital Cruise radio zenyinja mu Western Uganda zafunire Akeshongoro echo iwe acha tureba ari Ankole Media tukine Scorpion kigiye Akeshongoro cha VIOLA. Yes. Akeshongoro cha VIOLA oture no ishongore music kuko watugambira umutani ka oture no ishongoro arabu konka final ikira ko ishongora mu tuje hine VIOLA murebere. Yes. Are you VIOLA? Let me defend myself. Akeshongoro echo of course namwe ko Omweshongozi tugiye Abeshongozi aza tuchara kuranga Abeshongozi abingi bachara kuranga so atuwe tenda nchirabizo message inyowe ni basaba nyine urukunda iwo ino urukunda na nagayo ya kamera ino warukunda wayegereza so Akeshongoro cyanje cyawe tucyohane cy'abantu bombi. So Akeshongoro tukujyakanye no na Akeshongoro reke Akeshongora abantu bega Akeshongora abantu. Yes. So chiza Akeshongoro akutubere no ishongoro takweshongora amazina. Yes. Numanyo umuntu arukira kweshongora amazina bani David Rukarunda America ayo ya visio. Yes. So ati kuja kushara mukaje tikanye shongora VIOLA no butigita abantu. Omurebe ninganyo nimbasa kuteka hari yo mwese omucoba kweta VIOLA ubabere no kumwakwatagineho izina ry'abantu byo ryakwa abwije tari Pamela izina tari Bobo abarebi izina na nishabata rigenda omdongo ahakuba izina VIOLA kuna gishikiro producer izina ni VIOLA y'abantu byo ryazwaraje ngoma ina biriye. Yes, so takajira mu Akeshongoro VIOLA ubanyine una Akeshongoro ari yo VIOLA. So Akeshongoro VIOLA twenda kumanyaje akuba twenda tukitikure tumanye obuzono bwo bwacu. VIOLA no orimuno nitambura lyrics zacu lyrics zemuniye Akeshongoro ikirundi mnonga kureka niza kweshongora ho kapati kabasa ko kubazana quality dene bindi abarebe n'umusha kuzo mu library ya YouTube channel yanjye Scorpion King Aivo o downloading Akeshongoro cyo cyukurikirizo kimareyo. Violet, my one and only, my twinkle star, my one man. Nyabula utashwaza, nyabula utandiza, kasha wabanema, abambia mbakushereche, my first ready, my one and only, my twinkle star. Say, VIOLA manu, keya vira babwite. Sabura kumba kwine nyugutano no bunakubatarire. Yama. So ukano wana. Konka abarebe nanye n'abashobora hakigambe man. None kigambe echo kiri common. Ngono kimanya Emanu. Naraja Emanu. Nimero kukimanya. Kanga ati kukimanya. Ekigambe cyo n'ekigambo kisya kare kikija ho kare nanye ganda kare. Cyo runyankwe. N'ekigambo cyo runyankore Emanu n'ebyo kurya byo mwoyo rukwera ebyasindikire abantu ba Israel kuba ibintu barugumi hangari ya Misiri. So no manya abakitweshara mnonga barya muhanda bakutambura na Moses bakuzakana bas wakimanya bakuruga Misiri bayeto mwita mnonga bagambira Moses ngashobora bije bakumaka Musa hanga yarihereza emere yabagira mu barye bigute kunkaba datwara se bibite bayo herize ebasi bite bakare byagwa bakweta Emanu. Yes, so VIOLA Emanu keyabira bakwite kumba kwine nyugutano no nakubatarire. Yeah man. All right. So
iwe chatureba tuchine Scorpion Avio King kandi niwe twina Akeshongoro macheta VIOLA kandi ni ono basa kuchikuna nicho turuntu kwa jurari Ankole Media ndo yazine zetu jesere kuwambara. Yes. So ati nani sa kukwendera Akeshongoro Kasya handitse. Of course, Akeshongoro music ninje handitira. Dore kintu kecho nonga kumhanditira kabasa kutukurani. Music ninje handitira. So kintecho kacheyiza. Then tukwendera Akeshongoro na no kumarira zetu program yitu orwa katurebe abantu byenge cyo mukindi Akeshongoro cyawe. Of course Akeshongoro kino cyarafu wabo ino mukungo waho baza kumujyo Oriyeman Shera Oriyeman Catherine Oriyeman everybody nabaza kube man kana ni babadema bakaza baryo basagambira gayi wawe Beyazino Oriyeman Asumano Oriyeman wacheka so like that so wow na sawa Scorpion ohereza abantu ayibara ihebye Akeshongoro byawe n'Akeshongoro na munonge cya VIOLA tukwendera bantumwe eseka hinduka tibiri kabire byira ebe babanza batere ngoma tambura na CD tambura na za tape wa hatu y'umurembo musya ano basakuza YouTube channel yanjye subscribe mu Scorpion King Aivo subscribing Akeshongoro VIOLA from Scorpion King Aivo YouTube chiriho azagukuchiriho za Twitter zaha murantona ho kumenya mu basakuza ofune cyitetsya yaman we wow ni sabo obahereza kugambo bwa mwero bahe namba yawe Yesu maba kwenda twendere yo kandi baraganise gumanuja kubara musawa Ankole Media yaman abareba Ankole Media muri yabaman ucurna kandi ari kireho nagaruka which means muzashobora ngarike next time or next day so mwena muri yabaman kandi mwebare kugira music ya buri izoba era muneza harwe ngundisho orundi cyo rukura twimura muri style tika betanga style ni ya tumi style bisho kwa Western betaka biro so isto cyumu turete bindi bitu mwebare no kutukagira mwebare no kutureba mwebare no subscribing no likinga Scorpion King Aivo is my name Scorpion King Aivo is everywhere Echinda bareba Ankole Media no basaftere sima radio Vision Radio West and digital nezindi radio ziri around ngashizi y'umuhango shabice shobora Scorpion King Aivo VIOLA Torahi ahikuga isegumire ya munyonyi nebindi bingi yaman namba yawe Yesu inabeji tokunda kujigaba ko kabareba Ankole Media naza kubahereza inamba yanyereza kushoma Airtel neria WhatsApp muna koliseba hamwe it is 0 mwenda 8 respect we wow iwe wanatureba ari Ankole Media we baramnonga na nyine Scorpion King Avio kandi yana tongoze Akeshongoro cye bakweta